Yo, what's up guys, lagi bersama gue si Sipit Gaming. Oke guys, ini bukan hari Senin dan ini bukan khusus untuk konten Sipit Food. Oke guys, pada video kali ini video Sipit Food ya. Sorry banget, kemarin gak bisa buat Sipit Food dan minggu kemarin juga gue gak bisa buat konten Sipit Food. Ya itu semua dikarenakan gue juga lagi gak ada mood buat video Sipit Food. Plus gue juga yang bingung juga sih konten Sipit Food itu apa. Nah biar gue gak kebingungan lagi untuk konten Sipit Food minggu depan, kalian boleh nyaranin gue konten apa yang bakal gue buat untuk minggu depan. Oke, bisa komen aja di bawah. Nah guys, jadi pada konten Sipit Food kali ini gue itu bakal ngebuat makanan lagi ya. Ya ini gak jauh-jauh sama makanan manis lagi ya kan. Ini kenapa gue sering banget buat makanan manis ya. Ya menurut gue sih makanan manis gampang guys dibuat. Dan apa namanya tuh, kalau untuk makanan yang gak manis itu susah gue pengen buat makanan apa. Ya jadi pada video kali ini gue bakal buat dan nge-review makanan gue sendiri, yaitu martabak mini, atau di daerah kalian mungkin ada yang nyebutnya itu terang bulan ya. Seperti biasa di video Sipit Food gue nggak cuma nge-review doang, tapi gue bakal ngebuat sendiri dan ngasih tahu ke kalian semua cara buat martabak mini ini. Nah sebelum lanjut ke videonya, jangan lupa untuk klik tombol like dulu di bawah dan tombol subscribe-nya. Dan jangan lupa juga untuk klik tombol loncengnya, agar setiap gue upload video baru kalian yang tahu duluan guys. Dan jangan lupa juga untuk follow Instagram gue di @mario_m24. Pertama-tama kalian siapkan gelas kosong dan kalian masukkan 1 sendok makan ragi instan. Di sini gue pakai merek Fermipan. Kalian masukkan saja langsung 1 sendok makan. Dan kalian masukkan setengah sendok makan gula pasir. Lalu kalian masukkan 50 ml air hangat. Dan kalian aduk hingga merata. Dan jika sudah merata seperti ini, kalian singkirkan 200 gram tepung terigu, lalu 2 sendok makan gula pasir, lalu 1/4 sendok makan vanili, dan 1 butir telur kalian masukkan. Dan 200 ml air ya. Kalian masukkan semua adonannya. Dan jika sudah masuk, kalian aduk hingga merata. Jika sudah kalian aduk rata semuanya, kalian masukkan ragi yang sudah mengembang tadi. Kalian masukkan semua ya, pokoknya semua ragi yang sudah mengembang tadi kalian masukkan semua, oke, ingat. Dan jika sudah dimasukkan, kalian aduk lagi hingga merata. Jika sudah merata, kalian masukkan saja langsung 7 sendok makan margarin cair. Lalu kalian aduk rata. Dan jika semua sudah teraduk rata, kalian tutup rapat ya. Pakai apa aja kalian tutup dan diamkan selama 1 jam. Dan jika sudah kalian tutup dan kalian diamkan selama 1 jam, langsung saja kalian aduk lagi adonan tersebut hingga merata lagi. Jika sudah teraduk rata, kalian masukkan adonan tersebut ke dalam gelas corong ya, biar mudah aja sih ini.
Kalian panaskan teflon martabak mini itu dengan api kecil. Jika sudah lumayan panas, langsung saja kalian taruh martabak mininya, adonannya. Dan itu nggak usah sampai penuh, sedikit aja. Lalu kalian tekan dengan bagian belakang centong sayur sambil diputer-puter biar membentuk pinggiran dari martabak mini. Lalu kalian tutup dan diamkan hingga adonan bersarang. Lalu jika sudah setengah matang, kalian buka tutupnya dan kalian taburi gula pasir sedikit saja ya di atas martabak mininya. Lalu kalian tutup kembali dan tunggu sampai permukaannya itu matang. Jika sudah matang, langsung saja kalian buka tutupnya dan kalian angkat dari pinggir ya. Dan kalian kasih topping sesuai dengan selera kalian ya. Di sini gue pakai susu, meses, dan keju. Dan sudah jadi. Oke guys, begitulah tadi cara membuat martabak mininya. Gimana? Gampang kan? Dan di sini udah ada martabak mini yang gue buat tadi. Dan nampaknya lezat ya, nampaknya lezat. Dan gue ditemani oleh es jeruk yang sangat segar. Jadi sini gue bakal ngasih tau kalian dulu nih bentuk dari martabak mini yang gue buat. Ini pinggirnya tuh gampang banget rapuh ya karena garing. Nih guys. Waduh, nggak fokus dong kambing. Gini ya guys tuh, kayak martabak mini pada umumnya lah. Cuman untuk rasa gue nggak tahu nih. Jadi langsung aja kita makan satu. Oke, sebelum makan kita berdoa dulu. Amin. Langsung aja ya. Rasanya mantap lah, mantap pokoknya. Empuk guys, ini martabaknya empuk dan ya mantul lah gitu. Gimana ya? Enak, selain enak gue nggak tahu apa lagi. Untuk teksturnya sih empuk dan enak gitu ya. Martabak mini, keju, susu, pas banget. Gue nggak tahu untuk yang di meses rasa gue nggak tahu nih. Ini tinggal yang meses ini ya, tinggal topping yang meses. Jadi langsung aja kita makan. Mantap. Enak banget guys ini asli. Ada. Kita makan, kita potek ya, kita belah ya. Tumpah-tumpahan sini gue ngeri. Empuk banget dan kenyal guys. Itu yang mantap. Tuh. Mantul. Gue suka paling suka tuh topping keju sih. Enak. Kita makan coklat dulu tapi.
Coklat nggak kalah enak sama keju. Cocok banget. Dan untuk rasa martabak itu, menurut gue ya, menurut resep yang gue dapat, yang gue buat pakai resep yang gue dapat itu, apa ya, martabaknya nggak kemanisan dan pas gitu rasanya menurut gue. Mungkin kalian bisa coba sendiri deh biar tahu gitu rasanya. Ini di sini gue kebanyakan topping keju karena emang gue tuh suka keju orangnya. Pas kalian susuin martabaknya, taruhin topping, kalian susuin lagi guys, itu dijamin enak. Oke, untuk reviewnya menurut gue cukup ya. Jadi sekarang gue bakal ngabisin 3 martabak ini, oke? Tanpa ngomong. Oke guys, mungkin segini dulu ya video dari gua. Dan menurut gua untuk martabak yang gua buat ini rasanya itu nggak mengecewakan ya kan. Gua kira rasanya bakal aneh, tentunya enggak. Yang jelas nih rasanya tuh enak banget. Dan bagi kalian semua yang mau nyoba, silahkan coba. Dan bagi kalian yang nggak mau nyoba, ya gue rekomendasiin kalian untuk nyoba guys, karena enak banget sih ini asli. Nah, misalnya kalian udah nyoba martabak ini, kalian bisa langsung aja komen di bawah gimana rasanya, oke? Dan sekarang gua kenyang banget ya kan. Thank you banget buat kalian semua yang udah menonton. Jangan lupa di like jika kalian suka dengan video ini. Dan jangan lupa juga untuk komen, share, and subscribe-nya. Nyalain juga loncengnya. Follow juga IG gua di @mario_m24. Thanks for watching, gue Mario. Stay safe.